Dihamuna amanami inanami dongan sahuria nahina holongan. Di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Tongon di bagasan minggu patoluhon dung epipaniason. Sarohado ruas dohot parhalado ni huria Kristen Batak Protestan. Marningot dohot makka muliatehon naung 50 tahun pardalanan ni ulaon marbarita nauli na hinobasan ni huriata di Pulau Rupat marhite biro sending manang pegabaran Injil HKBP. Udang matongon na binahin ni Jehovah Tuhita. Jadi marhilas ni roha mahita. Marhite biro sending pegabaran Injil HKBP. Nunga ditongos Tuhata akka parbarita nauli tu Pulau Rupat. Alani lam gadda bilangan ni halak na porsea. Jala taruli di haluaon na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Udang matongon na binahin ni Jehovah Tuhita. Jadi marhilas ni roha mahita. Anggiat mamarhite na makkalasot dohot makka muliatehot tutuhata. Naung 50 tahun ulau marbarita nauli di Pulau Rupat. Lam margogo huria Kristen Batak Protestan. Laho pahisaton dohot pahebakon. Pakobasion di ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat dohot di Sadok Portibion di bagasan haporsyaon na togu tutuhatta. Udang matongon na binahin ni Jehovah Tuhita. Jadi marhilas ni roha mahita. Alani tapasada maroha dohok pikirata lao marsob batu di bata. Tapuji maibana maredde mahita sian bukedde nomor 125 ayat 1 dohot ayat 2. Marpungu do di Jolomon. Marpungu do di Jolomon marsadaro hamion. Oh Jesus Tuhan Nabi, oh Raja na tarsilangi, na pinatipu imuse, sa Roma ho Tuhami, olo jalo matangi ang pamujian di goarmu. Alaholong irohamu, namepet di bulan ay say di pararat hodoi imaharajaonmu. Lam ganda do bilangan na babuahon hatami bain sangat pigoarmu. Jesus tulus bain sakapmu sosoanmu hajol maon asa olo paluahon. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tod di parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Madok mauleate mahamu di amai. Na mangarorohita sian gom-goman ni haholomon. Jalan na pausatok kita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata ama namarasi roha. Udok kami mauliate tuho sian nasa rohanami.
Ala di jauho hami sian haholomo tuhatiuron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai dirajai toddimna badiai mahami asalam gadda haporsyaon nami. Jala asalam badia parange nami, unang marliddang binahen ni portibion. Asa saat hami rap dohot akan aporsea di goarmu tuhanguluan nasora suda, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede hita sian bukede nomor 136 ayat sada, bidang dope naholomi. Bidang dope naholomi di bangsona di hasiangani nani rajaan di sibolisi di sombahan akabegui nani rajaan di sibolisi di sombahan akabegui. Tatangiho mapatik ni debata, imanatar surat di Matius 20 ayat 10 siaro di ayat 20. Laho mahamu, podai hamu masa luhut bangso, didi hamu manasida tu bagasan goar ni ama, anak dohot tod di parbadia. Laos ajari hamu manasida mangaradoti nasahata na kupatikot tu hamu. Ai ida ma, saya nadong anakku do hamu gandupari, rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Tong rap manggidogogo mahitat sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Marede mahita sian bukede nomor 134 ayat sada dohot ayat 2, saya torop dope parbegu. Sai torop dope parbegu dadi haholoni Yesus obatimu margas
sommi asalam toro parbegu tunati uri ditohogu. Tatopo tima dosata nagodangi, tapauduk be marohata, martangi yang mahita. Ale debata nami nama rasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom, huhilala hami rikot doa sini roham di salut hami halak perdosa. Lani ido ubahen na hupasere pami diri nami sadariot di jolom. Jalahu parhatopot kami, tung na jut-jut do kami manibil siyan ka dalam muna badia, songon biru-biru na lilu. Sayunang pabali hami siya jolom ala ni dosa nami i. Aidang di halomohoko roham hamatean niya kapardosa, alay hamu baun ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hagi duhon nami, dohot pangalausion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham di hami marhite-hite paniddangion, dohot hagogoon ni toddi parbadia, asa tarapul situtu rohanami majouho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amen. Laus tabigema baga-baga taringok tu hasesan ni nakka dosata, songonoddo pakka holongi ni debata di portibion, pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hanguluan na saleleng ni leleng na di ibana, hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Marede mahita sian buked de nomor 515 ayat sada, ringgas mata pabua. Ringkas mata baboa namon ang Kristusi radedo hasesaan niat kadosai di gorneto hatai doha ringkas mata babo namon ang Kristusi. Hata ni debata, turpuk epistel di bagasan minggu sadarion, imanatar surat di buku Nehemia bidualu, ayat sada ro di ayat walu. Dungi marluhut masadok bangsoi hirasa halak do tu alaman na diadopan ni bahal partuaikan. Akadidok nasida matu si Esra, si boto surati, asa dibuan buku patik ni si Musa, naung tinonahon ni Jahoba tu halak Israel. Jadi dibuan malim Esra mapatih itu adopan ni luhutani, tu adopan ni bawa dohot perempuan, roh disudehi halak akan nama roha manibangi di artia bulan si papit. Jadi majaha maibana siani diadopan ni alaman mardonokon bahal partuaikan sian buha siang ari, saat roh di hosniari diadopan ni akabawa, dohot paropuan, dohot halak akan nama roha. Jadi pinggol ni sadok situan natoropi, mananginangi tuhata ni buku patiki. Alai anggo si Esra si boto surati, jong-jong do di atas perjamitaan sian hau, naum binahin-nahian tu ulangon, jala jong-jong di labung na do matitia, Sema, Anaya, Uria, Hilkia dohot maasea di siamunna, jala di habirangna, Pedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hasbadadana, Sakaria dohot Mesulam. Dungi di paher bang si Esra mapustahai diadopan ni mata ni sadok si tuan natoropi. Ai tumibu do ibana jong-jong sian sadok si tuan natoropi. Jadi dinapinar hebang nai pustahai jong-jong masadok bangsoi. Dungi dipuji si Esra majahuba, di batana sun timbuli,
jadi sandok bangsoi mangalusi mandok. Amin, amin. Tol-tol ia tangan nasida dopak ginjang, lau songoni nasida marsopa, jala martani yang tu Jahoba, pola manuk kapoi nasida dais tutau. Nang si Jesua, si Bani, si Serapia, si Jamin, si Akub, si Sebatia, si Hodia, si Masea, si Kelita, si Asaria, si Josabat, si Hanan, si Pelaya dohot halak lepi mangapoi bangsoi mamarate ateho patiki. Laus jongjong anggo bangsoi di hajongjonganna. Nasida petorang do manjaha di bagasan buku patik di debata, jala di pajojor lapatana, asa dapat nasida tusanna najinahanai. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Mari demahita sian buke de nomor 677 ayat sada dohot ayat 4 masai labok. Menjelambuk Tuhan Yesus menjauh horotan. Ida ibana bai maharoromu mulak mahodotan. Yesus menjauh berdosamu maho. Paddonganion ni debata di ulau marbarita nauli di Pulau Rupat. Ia parmulaan ni ulau sedding di Pulau Rupat mamuka sia tahun 1960-an. Marhite pangajariot tua kadak danak hinobasan ni SL Pakpahan, PB Marbun, dohot P siahaan. Macai denggado parsauran nasida na tolu maradopon halak akit. Mabait tubuh siol ni rohad ni halak akiti, majakon pakko basiot taringot tu pendidikan dohot kesehatan. Hinorhon ni siol ni rohana sidai, gabe dipangido SL Pakpaham mamarhite padita alman badia siahaan, natongon marhobas di HKBP Duri, asa dipatupa seksi sending HKBP ulau marbarita nauli di Pulau Rupat. Alani di tahun 1980 ditopot seksi sending HKBP ma Pulau Rupat laho mangaranap akan narikot si patu paut dalam marbarita nauli di Pulau Rupat. Aidang nahu hailahon barita nauli, ai hagugo di debata doi paluahon nasana porsia. Alak jahudi cumolo, dungi dohot do halak Yunani. Aroro ni barita nauli tuhuta hutan ayu. Tongon di hari 7 April 1940 sahak madi hutan ayu ima DS Karitonga nagabe ketua sending HKBP Ujui padita alman badia siahaan natongon marhobas di HKBP Duri rabdohot guru marolop silitonga. Di pahobar nasida madiri nasida maradopon masyarakat natoropan sian nasida ima halak akit. Dungi di pajongjong masih kola dasar jala di sima marsiajar torop ni 42 halak nama rumur maragam-ragam. Dungi tongon di bulan Mei 1940 di tongos HKBP masa ada halak pelayan kesehatan Imana Margoar Aston Tumanggor. Marhite pakobasion di bidang pendidikan dohot kesehatani gabetar patupama ulau padidion nabadia tongon di hari 20 November 1970 tu 120 halak. Ima ari padidion na parjolo di pamasa jala laos ari ima dirajumi nagabe ari hatu tubuh ni hak Kristenon di Pulau Rupat. Hinobasan ni Departemen Sending HKBP. Mamuk kasiani gabe adong madua haporluan ni parsikolaon
ima inganan marsiajar dohot inganan parmingguan. Dungi di hari 5 Agustus 1987 di pamasama peletakan batu pertama bangunan gereja di Hutan Ayu. Dung sidung bangunan gerejai diresmi homai tongon di hari Minggu tanggal 6 Desember 1987. Puji hamu ma Jehovah, barita hok kamu ma guarnai, paboto hok kamu ma di tonga-tonga ni akka bangso, akka papahenan nai. Aroro ni barita nauli tuhuta Sungai Bantal. Di patupado ulaon sending di Sungai Bantal, marhite na pajongjong parsikolaon, ingana ni hala akit lao marsiajar majaha doot manurat. Alani idi pajongjong ma parsikolaot tongot di hari 5 Oktober 1970 jala marsiajar madisi torop ni 44 halak. Dungi di patupa mamusepat di dion nabadia tongon di hari 25 Desember 1970. Aitu nasida do naing pabotohono ni debata, surung ni hamuliaon ni hahomyanon, di tonga-tonga ni akka barbegu. Ima Kristus di bagasak kamu, di horhon pakirimon di hasangapon. Aroro ni barita nauli tuhuta Sungai Carok. Di patupa dopat di dion na parjolo tu 30 halak sian pangisi ni huta Sungai Carok, tongon di hari 20 November 1971, maringanan di gereja HKBP Kacak Hutan Ayu. Dungi di patupa mapar mingguat di huta Sungai Carok, di bagas ni ruas alas so di pajongjong dope bagas gereja nasida. Dung pe di tahun 1970 di pajongjong mabagas gereja di huta Sungai Carok, jala mamukka siani nasida marminggu di bagas gerejai. Dodang matongon na binahin di jauh batu hita, jadi marhilas ni roha mahita. Haroro ni barita nauli tuhuta Sungai Raya. Di tahun 1990 maparjolo sahali di patupa parsauran, maradopon pangisi ni huta Sungai Raya. Anggiat boy mardalan ulau marbarita nauli dohot pendidikan. Hobartusi di tongos Departemen Sending Masada Halak Guru na Margoar M. Tambun, tongon di tahun 1990 siai. Di hobasi nasida ma ulau pangajarion suang songoni nang pakkobasion di ngolu partodion. Dungi laus dipangidon pangisini hutai mamuse, asa diajar hotuaka yanakon nasida parbinotoan, taringot tu nama jaha dohok maretong. Akup nii, laus dos matahini pangisini hutai, laho paulihon parsikolaan. Ai songonondo di tonahon Tuhan itu kami. Nahu padiri kami doko bahen panodang di akas perbegu, bahen haluan rodi ujung di tanon. Haroro ni barita nauli tuhuta Kuala Simpur. Di bagasan pakkobasion na holistik do nang ulau marbarita nauli di Kuala Simpur. Ima marhite pelayanan kesehatan, pahirason roha dohot mamaritahon barita haluau tuaka parhatasiat na adong di tonga-tonga ni hutai. Nang pesongoni, holat 2 halak do siat tonga-tonga niya kaparhatasiati na rade majalo padidion na badia. Tongot di hari 6 Maret 1980 di gereja HKBP Sending Hutan Ayu. Alai dung di tahun 1984 lam torop do siat tonga-tonga niya kaparhatasiat di hutai. Narade pasahat dirina laho majalo padidion na badia. Dungi di tahun 1985 di pajongjong mabagas gereja HKBP Sending Kuala Simpur. Alai jalo muna do hagugol itu di perbadia na songgor Tuhanmu. Dari siti dangiku mahamu di Yerusalem, dohot di Sadok Judea, dohot di Samaria, sahatro di ujung ni tanon. Haroro ni barita nauli tu Hutagunap. Dipuka mapajongjong pos pegabaran Injil di Hutagunap di tahun 1991. Parmingguon na parjolo iman na ni dohotan ni torop ni 30 halak. Di patupa mapad di dion na parjolo tongon di hari 25 Desember 1990. Inobasan ni Padita Alman Badia Siahaan, Direktur Departemen Zending Hatihai. Dungi ia di bulan Mei 1991 di pajongjong mabagas gereja jala diresmihon di hari 20 Desember 1991. Alai dung di hari 31 Agustus 2014 di patupa mapeletakan batu pertama pembangunan bagas gereja naib baru jala permanen. Marhite ragam ni pangurupion, gabi tulus ma pembangunan bagas gerejai jala diresmion di hari 14 Desember 2014. Yamita hok katai,
Ajong-jokon ditik kinaune nang soone. Picang, paingot, apoy marhite-hite nasa labat miroha dohot pamodayon. Ulaw marbarita nauli di Pulau Rupat diobas na parpudion. Dung bongot barita nauli tu Pulau Rupat, tarida madibagasa partikian nuaingon, naung lam tumajuna pangisi ni Pulau Rupat, lumobi mai di ngolu pendidikan dohot pertanian. Nang pesongoni, tong dope macai rekod panugunugu tu nasida, asalam malo jala pistar taringot tu parbinotoan, dohot pangatusion pahebakon peternakan, dohot pertanian, lumobi mai pengolahan lahan gambut, asagabe lahan pertanian. Permulaan di hapistaran ondo. Tuhori hapistarani jala tuhorhon sadok na niomom tumuhor pangatusion. Pakirimota tu biro sending pegabaran Injil HKBP dung 50 tahun sending di Pulau Rupat. Ikon udutan ni biro sending pegabaran Injil HKBP do, ulau marbarita nauli di Pulau Rupat. Lumobi di huta Sungai Carok, Sungai Perpak, dohot Sungai Pong. Pahisaton jala pahebak komanian, ulaun sedingi marhite na pajongjong sending station. Songon parbue ni naung 50 tahun ulaun sending di Pulau Rupat. Akup ni pajongjongom manang rumah singgah tuak kadongata na difabel. Lam takasma hinahebang ni pagabaran Injil holistik marhite na pajongjong pusat pelatihan laho paisaton ekonomi dohot pangatusion taringot tu pertanian selaras alam. Aida ngadong naso tarpatupa debata. Puji majahoba aleton diku jala unang tung halupahod dengan nibasana sudena. Marede mahita sian bukede nomor 362 ayat sada dohot ayat tolu eddehon eddenai baru. Tahatidak ko mahaporsyaw tay,
Tongon na hinatidak kon ni dongata sa porsyaw di sadok portibion. Rap mahita maddok. Au porsea di debata Jehoba. Ido ama pargogo naso hatudosan. Na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jehoba nasa sadai. Iman na tinubuhon ni si Maria. Nagabi-gabian siya tod di parbadia adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus. Namatetar pajal lo ibana di hau pinarsilang. Natuat tu banua toro dong ditanom. Namula mangulo di hari patuduhon. Namanaik tu surgo lau huddul tu siamun ni debata Jehoba. Amanai pargogo naso hatu dosani. Disimay bana pay mamulak sogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangulo dohot namate. Au porsea ditod di parbadia. Jaladong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohot dihasesani dosa. Dohot dihatai na maddok. Mulak mangulu sogot daging ni halak na umate. Dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Tapasada marohata martangi yang mahita. Debata amanami nabadia pardenggan basa para siroha na sumurung. Gok puji-pujian hamoleateon husobahok kami tua dopanmu. Marhite denggan di basam tarlumobi mai Tuhan di parpunguan di lasni roha di ari minggu na di papungum akan na porsea di ho nau kinoko mi naung tinobus mi jalan naung pinaluam naung tardi ditutu di bagasan goarmu di bagasan goar ni debata ama anak doho todi parbadia tarlumobi ma Tuhan huha malo teho kami didenggan di basam naso tarhasu hatani na patol hasok kami tu tahun 2022 jala bongot mahami tutu di bulan Januari boy hami marlas ni roha marhahi pason di minggu na pinatupam na di paloasmu dope hami laho mamuji-muji pasangapo goarmu dohot mangido akka narikot di ngalunami tarlumobi mai manangihon hatam na badiai marhite na posom asa anggia tutu lamar taba-taba ma pangatusyon nami di lomo ni roham jalalam tu uli nama akka parange nang akka ulaon ni si hutoko di tonga-tonga ni portibion asi maroham Tuhan di bagasat tikyon marsadani roha dohami saluhut akan porsea di hadapanmu secara khusus di tonga-tonga ni Huriam HKBP di Sadok Portibion narodo hami Tuhan mangido asini roham asa totong ma ho nama dongani maniroi manogu-nogu pardalanan nami tutu di tahun 2022 nang pinasahat mi Tuhami asa anggia matutu ale Tuhan saluhutna na manguluhok kami di tonga-tonga ni Huriam HKBP pimpinan naung pinilitmu naung jinoum ale Tuhan songor sada dalanmu ula-ulam di tonga-tonga ni Portibion mulai mai Tuhan sian opui eporus nang songoni hubuak kami do disaluhut ulaun ni opui disaluhut nang ulaun ni sekretaris jenderal nang songoni ulaun ni di bidang marturia koinonia diakonia
nang saluhut matahe Tuhan, ulaon di tonga-tonga ni distrik, resort, kuria, lembaga, nang songoni, nang yayasan, di pendidikan, kesehatan, di ulaon na maragami, di tonga-tonga ni huria nang masyarakat pe. Asa anggiat matutu, saluhut na ulaon ni Tuhan, makorhon mai, makorhon tulas ni roha di akka naung manadaho. Jala makorhon haluaon di akka nadao tia nadopanmu ala ni haholomon, ala ni haotoon, ala ni panggosa-gosa ni portibion. Asi maroham Tuhan, marhite akka naposom naung jinoum, naung pinilitmu, anggiat matutu, martaba-taba akka naporsea, martaba-taba matutu akka namarhabiaran di hadapanmu. Jala daoma akka ulaon hajahaton, tia tonga-tonga ni saluhutna akka natinopami, tarlumobima marhite ngolu ni akka naporsea, na magwari diri na Tuhan si hutoko, naung majalo padidion na badia tutu, asa patuduhon akka parbue ni haporseaon ma, saluhutna ruas ni huriami, asiroham Tuhan, saluhut do nang namangula di tonga-tonga ni kantor pusat pe, akka naposom pegawai staf, asa totong matuhan pargogoanmu, lehononmu akka hahipason, dohot marlas ni roha, marhite gogo, marhite barita nauli, naung saha tu sadok ngolu ni akka naposomi. Di bagasan no basope Tuhan, saluhut nama ruas ni huriam, di sadok HKBP nang dongan nami saha porseaon, di sadok portibion. Sai totong matuhan, ho namani roy lakka nami, ngolu nami, pasu-pasuhon ma, akka narikot di pardalanan ni ngolu ni ruas ni huriami, di ganup ulaon na maragami, asi roham Tuhan, sai bain mahami, totong marsihohot tua dopanmu, totong marpakirimon na mangolu, nang pesipata ikon mamolus sami, di akka godang ni akka arsak, haporsuhon, dohot ala ni hajahaton, na marharoroan sia duru ni akka naporsea di hadapanmu. Tuhan pos dorohanami, disaluhutna denggan di basam, marhite nakupalik kilalahok kami, di pardalanan ni ngolu nami sian tau-tau nasalpui, laos ido Tuhan, na mangalihorlas ni roha, doho pos ni roha di hami, madalani ngolu nami, tujoloan ni arion. Asi maroham Tuhan, saluhutna, nang di pardalanan ni, ngolu ni ruas ni huriam, na di bagasan akka hamaolon, totong matutu, sai patuduhon dalat tunasida, asa tubu pakirimon na mangolu, boy nasida Tuhan, dapotan las ni roha, malua sian akka nasa hamaolon, dohot hagogotan. Diaka namarsahi tipe Tuhan, asiroham, tung pardenggan basa doho, tung pamalum masaluhut na nasida, marhite akka medis, naung dapotan parbinotoan nasida, taringo tu akka hahipason, nang songoni di akka si panganon si numonipe dohot keluarga, bain manasida Tuhan, pakke mai parhitean, laho, dalanmu mangalehon hamamalum, gabe boy nasida marhahisaron. Nang songoni doale Tuhan, diaka na dibagasan haporsuhon ala ni panggosa-gosa ni portibion, asi roham Tuhan, palua manasida, tarlumobi ma, marhite barita nauli itu tu, nasaha tu tonga-tonga ni saluhut na ruas ni huriami. Di bagasan tikiot Tuhan, di minggu
Epipanias. Marlas ni roha hami. Di parolopolopon 50 tahun sending HKBP. Nungatung malua sian akka hahulumoni tutu ima panobaon tu akka hahulumon tu hasi pelebeguon gabe manada di hati uron mui marhite hatam na badiai na disurum akka na posom Tuhan tu pulau rupat godang dohuta Tuhan torop doluat na dapotan barita nauli naung parsidohot maka tidakkon si huton ho asi maroham Tuhan sayang giat matutu martaba-taba akan naporsea dohot akka parbinotoan di hahipason nang di akka pertarnian peternakan gabe makorhon las ni roha do Tuhan pekabaran sending di pulau rupat na hutangi ho kami jalahu hati dako kami saha tutikion marsanga magoarmu Tuhan marhite ulaun sending HKBP di tonga-tonga ni pulau rupat nang disadok portibion asi maroham Tuhan di tikiope tangihonon nami mabarita naulii asa anggiat may tutu ale Tuhan mangalihog gogo jala mangalehon pos ni roha di hami tarlumobi maaka na posom asa marlas ni roha laho makatidakon barita naulii di bagasan parbaritaon nauli marhite jamita nang songoni marhite ngolu siapari di bagas ganup akka ulaon di kantor di huria di masyarakat di lembaga yayasan marsanga matutu guarmu nabadiai asi maroham Tuhan tangihon matangiang namion di bagasan goar ni Yesus Kristus. Amin. Marede mahita sian bukede nomor 178 ayat sada rodi udutna ro matu Jesus hut papungu pelean sada a dohot sada b. Roma tu Jesus, Roma tibu, bege hatana jakon lucu, narodo Jesus pangoluho, asam seaho, macailas rohatai muse, molo iasiando sape sairo mahita tu surgoi langsonang madisi Roma tu Jesus untuk koma pambaheran muda sotama Naing sesaona dodo sami Iban mudar nahi Macailas rohatai muse Molo iasiando sape Sairo mahita tu surgoi Langsonang magisi
Damay ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate muna dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hata ni debata na gabeturpug jamita di minggu sa darion. Ima minggu patuluhon dong Trinitatis. Ima natarsurat di Lukas bidu 4. Mamuka maisen ayat 12 saharo di ayat 20 sada. Songonoma natarsurat disi. Margogohotod di iro Jesus muse tu Galilea. Jadi sarma baritana tu sude luat humaliangi. Mangajari do ibana di aka parguruan nasida. Jala saluhud do mamuji ibana. Jadi Roma ibana tu Nasaret. Tuhuta hagodangan na. Mangihuton hasomalan na lao do ibana tu parguruani. Jupa ari sabat. Jadi jongjong maibana naeng majaha. Gabedilehom matu ibana pustahan ni panurirang si Jesaya. Diuka mai jadi dapat mata nama natar surat songonon. Songgop do tuau todi ni Tuhani. Ay dimiahi doaw mabuat barita nauli tu akan napogus. Disuruh doaw mamaritahon tu akan natarhurung asa malua. Tu akan nama pitung asa marnida. Paluahon aka naginosagosa. Mamaritahon taon para sinirohaon ni Tuhani. Ditutup mapustahay. Dipaulak ma tu parhobas. Laus hudul ma. Gabe nol ma dopak ibana mata ni sude na di parguruani. Jadi dihatahom matu nasida. Sadario do Jepang natar surat odeng. Dina binege munay. Ido ianggo sahatna. Dihamu amanami inanami. Mamongoti bonani taunon. Nung atong godang taida jala tabigi bencana alam na masa. Di piga-piga luat di Indonesia. Di tahun 2022, nung nga adong ono puluwalu kasus bencana alam. Hola di luat Indonesia on. Asing dope dia ka luat na asing inakamang. Isarani di Gunung Tonga manang Selandia Baru. Na meletus jala dapak ni letusan ni sah do tu piga-piga luat na asing. Na jonok tu luat Gunung Tonga Selandia Baru. Marida ka nama say ulo doraga be mabir jala ganggu pakilala ata. Holat di bonani tauno penung ngatung mace godang bencana alam na masa. Buhamu sedo tu parsit tonga ni taunon. Sah donway kami tu ujung ni tahun 2022 on. Asing do ka persoalan manang tangtangan na masa di tonga-tonga ni parrumah tangga uta. Di ingana parkarejuan manang di tonga-tonga ni hurian ni Tuhani. Boydo gabe galay pakilalaan. Manang gabe hurang bersemangat madala ni tahun 2022 on. Alay nang pe ragam aka hamaulo na masay. Ragam do kabarita na mabahin las ni roha. Guar nama barita las ni roha. Barita nauli. Totu dihalak na ubegisa pitor tubuh do las ni roha. Dame pakilala jala pitor tarojar roha madok mauliate Tuhan. Sadari ope nangamanggo do las ni rohata jala parolopolopon ni rohata makalason 50 tahun sending HKBP di Pulau Rupat. 50 tahun na salpu sahak mabarita nauli di Pulau Rupat. Marhite biro sending HKBP disuruh Tuhani akan naposona marbarita nauli di Pulau Rupat. Ido bain bui di jalo akadongata na di Pulau Rupati hatane di Batang.
jala di tadana sida Jesus Kristus. Haroroni Jesus Kristus seperti bion ima sada peristiwa na tung macai luar biasa. Molo tajaha di Matius 5 ayat 17 tarsurat songonon, unang ma diri purohamuna au ro mangarupakon patiki manang hatanya kapanurirang ipe. Dang roau mangarupakon na pajongjok kodoau. Molo tapatudos inangamang tuna sinurat ni si Lukas diturpukon ima diturpuk jamita sadarion. Takas do taidan di pabotohon Jesus hadirian na ima ibana do hagogok ni hatai. Dumulak Jesus tubo na pasogit na sadahutan na met-met na di Galilea. Inganan hagodangan ni Jesus. Jala disido dibuhay Jesus pakobasyon na tutorap halak. Dibongoti iba na mabagas joroy songon hasomalan na. Dung di jaha iba na pustahan ni panurirang Jesaya. Di pabotohon Jesus matu na toropi. Iba na do hagogok ni hatay. Ala manggogohon to dinituhanido Jesus. Songon na tarsurat di ayat 10 diturpukon. Margogohon to di ro Jesus muse tu Galilea. Dos doi inangamang songon na tarsurat di pustahan ni panurirang Jesaya. Imana di ayat 10 walu, ro di ayat 10 sia turpuk tahun. Songkop de tuau to dinituhani. Ay dimiyahi doa mabuah barita nauli tuakan na pugus. Disuruh doa mamaritahon tuakan na tarhurung asa maluang. Tuakan na mapitung asa marnida. Paluahon akan na ginosa-gosa. Mamaritahon taon para sinirohaon ni Tuhani. Dihamoy na ngamang dang di halomohon Jesus. Hamamago ni pardusay alay hamumulak na. Tumudal ho dosana jala haluaw do di halomohon Tuhan. Tuaka jolma na niyasian na. Tutunong nga disurakon panurirang Jesaya taringot to hadirion ni si paluay. Dao adorang ro Jesus tu portibion ima dinatongo tarbuang bangsa Israel dihabuangan. Barita nauli ima ngaleho pakirimon. Pakirimon na mangulu tu bangso Israel hatihay. Malua manang bebas jala merdeka mana sida sian habuangan ni. Alam mahiu, jala luja do pakilalaan ni bangsoi. Pola do dihilala na sida nang lupa debata tu na sida. Jala naso mangulu be debata. Naso mangula be debata mangurupi na sida. Dungi Roma Jesus manggohi nanidok ni panurirang Jesaya. Siani inangamang boy boto otang. Naingot do debata di pada najala pasti do dipasau debata. Akka padanna. Upahan ido dak pola reko behalak na porsyai ganggu. Ay jagaon na jala pasu-pasun na do ngulutta. Jala jot-jot inangamang lobi siya na tahirim. Lehonon manang pasauton ni Tuhani. Di pardalanan ni ngulutta. Nape di bona di taunon ragam akan naman sa namabahen dang dame roha doh pakilala atang. Gudang dope akan naman sa nasobinoto dope na ikon siya dopan manang sibulusot ta. Isara ni parsahiton parsoryo do lan akan nasing alay. Iko gomos peopota. Na pasti sakap na uli na dinggan. Sakap hasonangad do. Sakap ni debata. Lapatan na donganan ni debatado hita. Na ramotan ni debatado hita. Urupan ni debatado hita. Jagaw ni debatado hita mamulus. Ragam ni akan namangsa dingulutta. Posma rohata disi.
Namangihut inangamang marhite turpukon naing arahonon nahita mga tusi pabua narodo Jesusi mabuan haluaon. Di konteks ni Pangulo ni hala Israel natongon mangadupi habuangan na sida, barita naulion, pabotohon haluaon, manang kemerdekaan tu bangsoy. Merdeka, malua mana sidasian pakilalaan na tertekan, na terpenjara, binahen ni kebebasan ni nasida, dangadongbe. Gabi hatoban ni bangso na asing nasida. Alay dungro barita naulion, adong ma pakirimon di nasida, secerca harapan. Namangihut di konteks Pangulo ni halak Israel di partikian ni panurat Lukason. Barita nauli ima haluaon siyan diskriminasi na masa tunasida siyan nakasiboto surat dohot halak Parisi. Di pabekuk si boto surat dohot halak Parisi do tarhira badia idaw nasida hape dibuat nasida do. Naso jabar ni nasida, naso bagian ni nasida. Roma Jesus laho paturehon nang rotaki. Nang rupa kono ni Jesus praktek diskriminasi na pinatupan ni akasiboto surat dohot halak Parisei. Jala namang ihut di konteks ni Panguluta nuaing. Songon halak na porsiya hitain na ngamang. Barita naulion imagabe haluaon siyan ula-ula ni sibolis. Di palua hitain na ngamang siyan biar alani dosay. Di pamunak kita marhite ragam ni tantangan na masa di tonga-tonga ni pardalan na ninguluta. Di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni masyarakat nang huria. Boha jala songod dia pe bentuk ni tantangan, bentuk ni persoalan na taado pi taingot maina ngamang jaminan padongan yun ni debata. Jala pasti doi. Alan ido dang riko behita mabiar ay ibana Jesus Kristus ido hagogo ni hatay. Naparpudi maina ngamang rikot ingotota songod jolma na majalo barita nauli disuruh debatado hitay na ngamang laho mamaritahon barita nauli tu salhut pangisi ni Portibion. Jadi dakola majalo alay adong do tugas do tanggung jawab na pinasahat ni debata to hita. Ima mamaritahon manang bersaksi. Di humaliang ta inangamang torop do pe jolma na paimahon pangurupyota. Kudang dope halak na dipaburu-buru. Kudang dope halak na pugus, na tertindas, na somardiha-diha, na diparhatuban ni aka persoalan dohot masalah-masalah di ngoluna. Hita do gabe paso-paso. Tu aka dongatan na pugus jalan na somardiha-dihay. Hita do disuruh debata songo si malolong di nasida na somarnida holong ni Tuhani. Tutui na ngamang mauldoy. Mauldo mangulaho saluhut nai. Alay sa lilingadong hauduhon. Manguloy parsuroni. Jala molo adong dihita benget ni roha. Mangulahon parsuro na pinasahat ni Tuhan itu hita. Na urupan jala pargogon ni debatado hita. Mangulahon saluhut nai. Songon pangoloyon, songon haradion ni roha ni akka parbarita nauli na parjoloi naolo roto tano batak maninggalhon akka keluarga ni nasida naolo roto pulo rupat tanpa rasa takut mamaritahon barita nauli di pargogoy Tuhan debata mahita laho mangulahon parsuron na pinasaha na to kita makatidakon Jesus si paluay. Amen martangyang mahita. Mauliate mahupasahat rohana mina pungon tuado pamuna badiala Tuhan.
Hupakilalahor rohanami dole Tuhan asido dinggan di basam. Nama maso pardalanan di ngulu nami. Mamuka di tahun na baru 2022. Di bagasan partikiano na le Tuhan. Nung ataruli kami di paso partodion marhite-hite hatam na badyay. Pargogoy kami le Tuhan mangulahon hatami. Di sadok panggulmiton ni ngulo nami si Ganopari. Asi marohama le Tuhan. Paso-paso masaluhut kami. Laho makatidakon hatami. Ditonga-tonga ni keluarga masyarakat nang ditonga-tonga ni huriam. Atong jala tangihom maale Tuhan. Tangiang pangiduan namion. Mga sahon ko na anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amen. Marede mahita, siap buku ED HKBP nomor 114 ayat sada. Tapapungu maapeliata, pelian napaduahon tu kantor pusat HKBP. Tapasahat mapelian na tapapungod tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Podo hararawan ni saluhut silehon-lehon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Hu pasahat hami masya na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asa huparhasya kami pelianon. Pati bulon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dami godang ni selehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debata, para sirohan na sumurong jala amanami. Hupuji hami ho ala dileho ko barita nauli na siyan anakmu Tuhan Yesus Kristus si panguluho kami. Say pargogoy mahami marhite-hite todim. Asa huloy hami hatam. Nung nga hubege hami paretami. Disuruhodo hami mamaritahon barita nauli. Asa hubaritaho kami Tuhan Yesus si Pangului, tuhalak si pelebegu, dohot parugamo na asing. Sa lampatorop na posom, pangula si suruon tu na dihaholomunidope. Hupangido hami dope tuho, paso-paso makong si barmen tu ganup luwat. Tupahima akapangula di harajomu na diliat portibion.
tupahi sudi parguruan. Asalam tibul harajomu. Ramoti mabiro sending HKBP doh sudi na mangula disi. Say apoi hami sudi. Asamarlas ni roha hami para raton harajomu. Say oloi ma nahu pangido hami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banua gijang. Say pinarbadi ama guarmu. Say Roma harajonmu. Say saut malomon roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay na puna arajau dohot agogon rodi hasanapun salibing Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohi na tuho jala asi marohana midaho. Ido pako Tuhan de batama bohi na tuho. Jala di pasarhon madamay na tutodim. Amen.